Nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau hmo no los kuv Hmoob Lis Dab Neeg kuj rov qab npaj tau ib txog uas yuav muab coj los mus tham los yog piav rau peb sawv daws tau mloog tsis txoj kev lom zem nyob rau hmo no dua thiab. Ob tug txiv tub mus yos hav zoov, muaj tsov los mus nyas ob tug txiv tub, ob tug txiv tub kuj tua dab tua tsov txaus rhiab txaus ntshai. Xws li nyob rau txoj ntawm no los kuj yog muab tuaj ntawm ib tug kwv tij uas yog nyob rau sab qaum teb ntawd kuj yog tus tau muab xa tuaj rau kuv thiab. Mas tus kwv tij no nws kuj hais tias nyob li txoj ntawm no mas nws kuj yog hnov nws yawg tau muab tham thiab piav qhia rau nws xwb. Mas nws yawg yeej hais tias nyob li txoj ntawm no mas kuj yog ib txoj tau tshwm sim los mus ntev heev los lawm, yeej tshwm sim yeej muaj tseeb kawg nkaus li no na. Es yog li no tus yawg no thiaj li tau muab tham thiab piav qhia rau tus kwv tij no, tus kwv tij no thiaj li tau muab tham thiab piav xa tuaj rau kuv, es kom kuv ho muab coj los mus tham thiab piav tso rau saum tshooj huab cua rau peb sawv daws tau mloog tsis txoj kev lom zem ua ke nyob rau saum tshooj huab cua no thiab na. Es yog li ntawd kuv los kuj yuav thov yaum coj caw tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab kuv tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, es nej ho los mus nrog kuv koom tsis txoj kev lom zem nyob rau lub sij hawm caij nyoog no thiab, seb kuv Hmoob Lis Dab Neeg ho yuav muab tus kwv tij nws txoj ntawm no coj los mus tham mus tau txawv thiab txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog mus rhiab siab zoo li cas na ib tsoom mloog sawv daws. Mas tas li tus kwv tij uas yog nws tau muab txoj no xa tuaj rau kuv mas nws kuj hais tias nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas ntshe yuav nyob rau kwv yees thaj tsam xyoo 1962 nce los rau 63 lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces txawm nyob rau hauv ib lub zos, mas lub zos ntawm no mas ho nyob rau sab qaum teb uas yog nyob ze rau sab ciam teb uas yog sab Xam Nwm ntawd lawm uas yog mus rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd lawm ntag. Mas nyob rau ntawm lub zos no mas kuj yog ib lub zej zog niam txiv kwv tij neej tsa kuj los mus nyob muaj thaj tsam li ntawm uas yog 38 lawm na. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces lub teb lub chaw no mas tab tom kub ntxhov lauj, yeej yog tias tab tom pib ua tsov ua rog. Ces lub teb lub chaw no mas tab tom kub ntxhov, muaj tej tug tub hluas ces yeej mus ua tub rog nyob rau puag tom tej tshav rog tag lawm na. Ho tshuav tej txiv tsev uas yog cov laus zog laus zog lawm xwb, cov uas yog hluas zog ces yeej mus ua tub rog tag li lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas lub teb lub chaw no tab tom yuav pib ua tsov ua rog ces neeg yeej npaj mus ua tub rog tag, ces nyob rau hauv zej zog mas tsuas tshuav tej niag poj niam los mus rau tej me tub me nyuam, los mus rau cov yawg laus laus lawm xwb na. Vim rau qhov tias cov yawg laus laus no ces mus rau tom rhav rog los kuj yog hais tias mus ua tsis tau hauj lwm, mus kawm tsis tau kam thaj ntej no lawm ces thiaj li tsis mus lawm xwb. Ho nyob rau tej me me los kuj yog hais tias tsis txawj tua phom thiab ces lawv thiaj li uas yog tsis coj tej me me no mus nyob rau puag tom tej tshav rog no na. Ces nyob rau ntawm lub zos no mas niam txiv kwv tij neej tsa cov hluas zog khov zog ces lawv twb mus tag li lawm os. Ces nyob rau ntawm uas yog lub zos no mas kuj txawm muaj ib tug yawg, tus yawg no mas nws lub npe hu ua yawg Tooj Mas. Nyob rau ntawm tus yawg Tooj Mas no mas hnub nyoog thaj tsam li ntawm uas yog 54 los mus rau 55 xyoo lawm na. Yawg Tooj Mas no kuj yog ib tug laus tawm thiab, yawg Tooj Mas yeej laus lawm muaj hnub nyoog lawm. Yawg Tooj Mas thiaj li tsis raug mus ua tub rog nyob rau puag tom tej tshav tej rog lawm na. Ces nyob rau ntawm yawg Tooj Mas no mas yawg Tooj Mas kuj txawm muaj ib tug tub, yawg Tooj Mas tus tub no mas ntshe yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm uas yog 13 nce los rau 14 xyoos xwb, nyuam qhuav pib paub tua phom xwb na. Thiab nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd mas cov hnub nyoog li ntawm uas yog 14 15 xyoos ces yeej mus ua tsov ua rog tag, yeej mus ua tub rog tag lawm ces tshuav cov hnub nyoog uas yog tseem yau lawm xwb. Ces yawg Tooj Mas tus tub no mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam ntawm uas yog 13 14 xyoos yeej txawj tua phom lawm thiab. Kuj nrog rau yawg Tooj Mas no mus yos hav zoov hav tsuag qab roob qab hav los yeej mus txhij mus txhua li na. Ces yawg Tooj Mas thiab yawg Tooj Mas tus tub no nkawd ob tug txiv tub no mas nkawd yeej keev mus yos tua kauv tua npua teb nyob rau puag tim tej plawv zoov tsheej hmo ib ob peb hmo lauj, muaj tej zaum mas yeej mus txog li ntawm uas yog tsheej as thiv mam li los txog vaj txog tsev thiab. Mas yawg Tooj Mas nrog rau nws tus tub no nkawd ob tug txiv tub nkawd mus lawm ces nruab hnub ces nkawd mus ib hnub na, hmo ntuj ces nkawd pw, nruab hnub rov qab mus ib hnub ntag, nkawd yeej muab tej tsiaj uas yog kauv npua teb no es coj los mus noj tag. Tej nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub zej lub zos uas yog lawv los mus nyob ntawm no ces yog Tooj Mam thiab Tooj Mam tus tub nkawd yeej pom tsis tau ib tug hneev kauv tawm tshiab, yeej pom tsis tau ib tug hneev npua teb uas yog los mus noj nplej los mus noj pob kws tawm tshiab qhov twg li ntag na. Yog pom lawm ces yog Tooj Mam nkawd yeej tuaj mus zov tuaj mus tua kom tau li ntag lauj. Ces tej niam txiv kwv tij neej tsa lawv pom kauv tawm tshiab qhov twg los lawv kuj qhia Tooj Mam nkawd. Pom npua teb los mus noj pob kws thiab los mus tshom lib rau tej neeg kwj ha dej qhov twg los yeej qhia rau yawg Tooj Mam nkawd ob tug txiv tub no na. Ces yawg Tooj Mam nkawd ob tug txiv tub no mas yeej nquag nquag yog lawv hav zoov os. Yawg Tooj Mam no los kuj laus lawm thiab ces hais txog kev noj kev haus los yawg Tooj Mam no kuj tsis tshua ua lawm na, tso rau tej me tub me nyuam no ua ntau lawm xwb. Tso rau tej me nyab los mus rau uas yog yawg Tooj Mam tus niag poj niam uas yog niam pog Tooj Mam no lawv ua ntau lawm xwb. Yawg Tooj Mam ces nrog rau yawg Tooj Mam tus tub ntxawg uas yog Yau no ces nkawd ob tug txiv tub no ces qab roob qaum hav nkawd yeej lij txhua li ntag na. Ces kuj txawm poob los mus rau ib lub sij hawm caij nyoog. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yog lub niag 2 hlis ntuj nce los mus rau 3 hlis ntuj. Lub caij nyoog ntawd ces cov neeg tab tom muab cov teb no luaj tag nrho thiab. Lub caij nyoog ntawd mas qaib qus tab tom pib hawj zaws ntag na, qaib qus mas yeej qua rhawv rhe rau paub tim tej roob xwb. Tej tag kis twg yog koj sawv los mus txog mas qaib qus mas yeej qua rhawv rhe rau tej qab teb luag teb mas tsis paub hais lauj, hnov qua qij qij qeg xwb ntag. Nyob rau ntawm tus yawg Tooj Mas thiab Tooj Mas tus tub no nkawd ob tug txiv tub no mas nkawd kuj tsis nyiam tus tej niag qaib cuab los yog tej niag qaib dib no. Tab sis yawg Tooj Mas mas nws txawj txawj uas yog ua tau ib lub plav los mus tshuab tej niag uas yog qaib qus no kawg nkaus. Yawg Tooj Mas tshuab tus twg ces yeej tuaj xwb xwb ntag. Yawg Tooj Mas no kuj yog ib tug uas yog txawj txawj tshuab kawg nkaus thiab. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas txawm muaj ib phab hav xyoob mas phab ntawd mas tab tom pib txiv txiv zom zaws na. Nyob rau ntawm phab hav xyoob ntawd mas qaib qus mas nyiam nyiam los mus noj cov hav txiv xyoob ntawd kawg nkaus li os. Qaib qus los mus nyob rau lub uas yog hav xyoob ntawd mas tsis paub hais lauj, los mus reeb cov nplooj xyoob uas yog poob los mus rau hauv tej niag av hauv no mas tsis paub hais lauj. Npaum nkaus uas yog koj xuas khuab rhuab cheb xwb ntag lauj. Qaib qus nyiam nyiam los mus nyob rau lub hav xyoob ntawd ces nyob rau ntawm lub hav xyoob ntawd mas yeej deb no na. Nyob rau ntawm yawg Tooj Mas lawv lub zos ntawd tuaj mus rau puag tim lub hav xyoob mas thaj tsam li ntawm uas yog 4 xuab moos los yog 5 xuab moos thiaj li tuaj txog rau puag tim lub hav xyoob puag tim thiab. Yeej yog ib nyuag tav su kev thiaj li tuaj txog rau puag tim thiab no lauj. Ces nyob rau ntawm lub hav xyoob ntawd mas kuj yog ib lub hav xyoob uas loj thiab dav mas qaib qus nyiam los mus nyob rau lub hav xyoob ntawd. Ces yog hais tias leej twg nquag leej twg tuaj mus cuab qaib qus nyob rau puag tim hav xyoob puag tim no ces yeej yog tau qaib qus ris los mus tsev xwb. Mas nyob rau ntawm lub hav xyoob no mas tuaj mus zaum twg mas yeej tsis sav li ntag na, tuaj mus zaum twg yeej tau qaib qus ris los mus tsev xwb xwb li ntag. Ces lub caij nyoog ntawd lawv twb muab lawv cov teb no luaj tag lawm thiab ces yawg Tooj Mas kuj txawm rau tus tub tias, Me tub, lub caij nyoog no los wb kuj nyob thiab xwb, uas yog koj niam thiab uas yog niam tij lawv ua teb lawm xwb ces ua no tso, wb los nyob xwb wb tsis paub ua dab tsi thiab ces koj nrog rau kuv koj kuv luag tso, wb mus rau puag sab nraum hav xyoob puag nraud. Wb mus cuab qaib rau puag nraud thiab wb mus tshuab qaib rau puag nraud li ib ob hmos thiab. Wb mus yos tua kauv tua npua teb rau puag sab nraud li ib ob hmos tso wb mam li los. Ces niag tub los kuj txawm rau yawg Tooj Mas tias, Ab, mus los mus xwb tiag txiv, yog hais tias koj pom tej thaj tsam uas yog muaj tsiaj no ces yuav mus los kuj sim mus xwb. Ces yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub kuj txawm los mus npaj na. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yawg Tooj Mas lawv yeej tsis tau muaj tej niag phom mos txwv coj los mus tua li os. Cov uas yog tuaj mus ua tub rog mas yeej kwv ib leeg ib rab phom, cov phom plav phom mos txwv no lawm ntag. Tab sis cov nyob rau nruab zej nruab zog ntawd ces tseem txom txom nyem na, yeej yuav tsis tau tej niag phom mos txwv no coj los mus tua ces yeej tua tib co phom Hmoob uas yog peb Hmoob tsim tau xwb os. Nyob rau ntawm peb Hmoob cov phom Hmoob no mas peb Hmoob kuj yog ib haiv neeg uas yog ntse kawg nkaus thiab, kuj txawj tsim tau tej niag phom Hmoob no coj los mus tua tej tsiaj dub nrag uas yog tej tsiaj tsiv nyaum lauj, tua tsiaj yug ncauj yug los thiab na. Mas peb Hmoob los kuj yog muaj puav pheej uas yog tsim tau cov phom no. Ces peb Hmoob mas yeej ib haiv neeg uas yog yeej ntse kawg nkaus thiab na. Ces nkawd ob tug txiv tub no nkawd kuj txawm nqa ob rab phom, mas nyob rau ntawm tus tub rab phom mas yog cov phom uas yog ncaws pauj uas lawv tias phom ncaws qab ntawd xwb. Ho nyob rau ntawm uas yog tus yawg uas yog Yawg Tooj Mas no rab phom no mas kuj yog rab phom uas yawg npuaj tom tav tuaj mus na. Ces ob tug txiv tub no nkawd kuj txawm npaj tsuag tsuag tau, ces nkawd ob tug txiv tub no kuj txawm sawv kev ntawm lawv lub zos ntawd tuaj mus rau pem tim lub hav xyoob puag tid mas ib nyuag tav su kev thiab. Nkawd tuaj ib tav su, nkawd txawm tuaj rau txog rau pem lub laj roob pem no ces ntsia ntawd mus rau puag sab tid mas yog hav xyoob lawm xwb na. Ces nyob rau sab hav xyoob sab tid mas qaib qus mas qua rhawv rhe lauj, qaib qus mas yeej tsis ntsiag li ntag, qaib qus mas tus qua rau pem toj los kuj muaj, tus qua rau nram hav kiag los kuj muaj thiab tus qua rau puag nram tej niag qab xyoob qab ntoo los kuj muaj, qua qig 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 li ntag. Ua rau nkawd ob tug txiv tub kuj muaj siab kawg nkaus li thiab lauj. Nkawd tuaj txog rau ntawm lub laj roob ntawd ces nkawd txawm xam ntawd mus rau pem hauv kwj ha, kuj yog tias ntxim muaj dej thiab ces nkawd ob tug txiv tub txawm nqis ntawd mus rau pem nram hav dej. Thaum nkawd nqis txog mus rau pem nram hav dej lawm ces nkawd ob tug txiv tub txawm mus saib thaj tsam ntawd seb ho puas zoo ua chaw pw. Nkawd txawm ncig mus ncig los ces kuj muaj ib qho chaw kuj tiaj zog ces nkawd ob tug txiv tub kuj txawm mus ib qho chaw pw na. Ces nyob rau ntawm yawg Tooj Mas, yawg Tooj Mas kuj txawm hais rau tus tub tias, Me tub, wb yuav ua lawj mus pw rau pem saum ntoo los wb yuav ua lawj hauv no tso wb pw hauv no xwb? Ces tus me tub los kuj tsis paub dab tsi thiab kuj xav xav kuj txawm tias, Seb koj txiv, seb koj ho xav li cas xwb, yog tias ua rau saud los kuj ua rau saud, hos tias ua lub neeg nkuaj rau hauv no los kuj ua rau hauv no xwb. Ces nkawd ob tug txiv tub kuj xav mus xav los ces nyob rau ntawm yawg Tooj Mas, yawg Tooj Mas kuj txawm xav tau tias, Yog mus ua uas yog lawj nyob rau puag saum tej ntoo saud mas ib tsam ho yuav txhaum tej dab tim tswv los yog txhaum tej dab phim nyuj vais tej no thiab ces ho yuav ntsib teeb meem thiab ces cia txhob mus ua rau saud tso. Cia nkawd thom ib lub neeg nkuaj npua kom khov tso nkawd muab nyob rau hauv av hauv no xwb mas thiaj li tsis muaj kev phom sij thiab. Yog koj mus ua rau saud mas nyob siab rau saud lawm ces yus tej dab qhuas los ntshe yuav pov hwm pov yawm tsis tau yus lawm thiab no ces yawg Tooj Mas kuj txawm rau tus tub tias, Me tub na, koj nrog rau kuv tso wb mus txiav kom tau ib co ntoo coj los mus txhos kom khov kho nyob rau ntawm uas yog kis niag ntoo uas yog ti tsawv no tso, es wb los ua kom tau ib lub nkuaj npua kom khov khwb kho tso wb pw rau hauv no mas thiaj tau luag thiab. Mas yog hais tias wb cia li pw lam thab lug, pw rau tej niag tshav puam cia li ua tsev pheeb suab rau dig no xwb mas ntshe yuav tsis tshua tso siab thiab ces ua no na, koj ua tub los koj ua tiag nyiaj thiab es koj nrog rau kuv txiav kom tau ib co ntoo coj los ua kom tau lub nkuaj rau wb pw tso, tej zaum wb tseem pw nyob rau ntawm lub chaw no tau li ntawm peb plaub hnub ntxiv lawm. Tus me tub kuj txawm tias, Ua li ntawd los mas txiv. No ces nkawd ob tug txiv tub kuj txawm txo hnab tag nkawd kuj txawm rau siab ntso mus txiav ntoo ntag na. Nkawd yeej mus txiav cov ntoo nyob rau ib cheeb tsam uas yog nyob ze ntawd ces txiav cov loj cov me los yeej txiav tag, nkawd txiav coj los mus txhos tau. Ces nkawd cia li muab tej nqa ntawd coj los mus pav rau ob tsob ntoo ntawd ces pav me ntsis me ntsis xwb ces txawm tau ib lub niag nkuaj npua khov tsawv. Ces nkawd ob tug me txiv tub txawm pav tau li no ces kuj tsis tau tsaus ntuj thiab lawm, thaj tsam li ntawm uas yog 4 moos ntawd ces lub caij ntawd mas yog tab tom yog lub niag caij qaib qus tab tom pib qua es qaib qus tab tom yuav nce chaw pw zom zaws ntag na. Ces lub caij nyoog ntawd qaib qus qua zom zaws rau pem cov hav xyoob ces nyob rau ntawm tus yawg Tooj Mas nws kuj txawm rau tus tub tias, Me tub, qaib qus qua lawm thiab ces ua no tso wb lub lawj wb lub tsev no wb tuaj tau tiav li no thiab ces ua no tso wb txhob ua lawm tso wb mus rau pem tso wb mus nyas seb ho puas muaj txoj hmoo tua seb puas tau li ib ob peb tug qaib qus ib pliag wb thiaj li tau coj los mus ci noj los yog coj los mus haus noj. Ces nkawd ob tug txiv tub kuj txawm nqa phom tuaj mus ces nkawd txawm tuaj mus nyas tuaj mus tua zoog tua cov qaib qus no ntag. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas cov qaib qus no tab tom pib qua zom zaws ntag na, cov qaib qus mas qua rhawv rhe rau ub rau no xwb ntag. Nkawd ob tug txiv tub no tuaj mus deb deb li no mas nkawd yeej tsis sib nrug li thiab, tus tub mas yeej lawv leej txiv qab, leej txiv mas yeej ua ntej xwb. Ces nkawd txawm tuaj mus nyas mus nyas lauj, nkawd txawm tuaj mus tua thawj phom ntawd ces raug lawv ib tug qaib qus lawm. Nkawd nyas nyas mus nkawd kuj txawm mus tua tau li ntawm uas yog ob peb tug tom qab no ntxiv ces ho lub sij hawm caij nyoog ntawd ho tsaus ntuj lawm. Ces nkawd ob tug txiv tub tua muaj li ntawm uas yog plaub tsib tug xwb na, nkawd mam li nqa pem los mus txog rau puag nram nkawd lub chaw no ces nkawd txawm muab cov uas yog qaib qus no coj los mus tseev coj los mus phais tag ces nkawd txawm muab cov qaib qus no coj los mus hau rau nkawd noj hmo tag. Lub sij hawm thaum uas yog nkawd noj hmo tag nrho li ntawd nkawd nyuam qhuav npaj kho kho chaw yuav pw xwb no lauj, ua cas txawm sim hnov kiag ib lub suab tsov nyooj lawg rau pem lub uas yog roob xyoob es lub laj pem tuaj ntawd na. Nyooj nrov maub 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 nrov peb plaub suab rau puag pem tuaj ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd mas tus yawg Tooj Mas no mas yeej paub tias lub suab ntawd mas yog suab tsov lawm. Niag tub los kuj tsis paub thiab, niag tub kuj txawm noog rau yawg Tooj Mas tias, Ub txiv, Es ua cas nyob deb tag npaum no leej twg ho tseem cab nyuj cuaj rau tso rau pem laj roob puag pem thiab ua cas twb tsaus ntuj no lawm nyuj ho tseem nqos rau puag pem. Ces Tooj Mas kuj txav rau tus tub tias, Me tub na, tus no mas tsis yog nyuj na, tus no mas yog tsov. Thaum twg yog tias koj mus yos hav zoov hav tsuag es koj hnov lub suab zoo li no quaj lawm ces koj kav tsij nrawm nroos rov qab xwb na. Lub suab no mas tsis yog nyuj, lub suab no mas yog cov uas yog nqaij pom lawv hu tias yawg daj tsov no ntag. Txawm muab tham li no tag rau tus tub ces nkawd ob tug txiv tub kuj txawm pw os. Nkawd ob tug txiv tub kuj txawm pw nyob rau hmo no kuj pw ib hmos. Tus tsov no yeej nyooj li ntawm peb plaub suab rau pem tag ces ntsiag rau pem lawm xwb os. Tus tsov no cia li ntsiag rau pem lawm ces nkawd kuj pw ib hmos kaj ntug kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab, tab sis thaum uas yog sawv ntxov nkawd sawv los mus tshais li ntawd ces twb rov qab hnov tus tsov no nyooj li ntawm peb suab nkig nkuav rau pem laj roob uas yog lub laj rau pem tuaj thiab ntag. Ces nkawd ob tug txiv tub nkawd twb ntshai tsawm tsawv lawm thiab, tab sis nkawd kuj xav tias tej zaum nkawd nyob rau ntawm no xwb, nkawd mus tsis txog rau puag pem ces nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nkawd ob tug txiv tub kuj rov qab tuaj mus nyas tuaj mus zoog tua qaib qus na, mas nej yeej paub tias tuaj mus nyas tuaj mus zoog tua qaib qus na mas yeej tuaj mus lub sij hawm ntxov ntxov uas yog cov qaib qus no nyuam qhuav tab tom pib sawv kiag ntawm chaw es tab tom pib qhuav rawv rhe yuav ya mus nrhiav noj ntag na. Ces nkawd ob tug txiv tub no txawm tuaj mus zoog ces nkawd txawm tuaj mus tua qaib qus lauj. Nkawd tuaj mus ces nkawd tua qaib qus ces cuag dag xwb no lauj. Cov qaib qus tab tom nyuam qhuav pib sawv nyuam qhuav pib qua xwb ces nkawd nyas mus txog ces nkawd tug phom tug phom xwb ces nkawd tua cov qaib qus nyob rau ntawm lub hav xyoob ntawd. Muaj li ntawm uas yog tsib rau phom, ho tus tub lawv tua rau ntawm tsib rau phom ces tua qaib qus los ntau lawm thiab lauj. Muab hais los mas tau ib niag nab thoom lawm ntag na. Ces nkawd ob tug txiv tub no nkawd twb npaj tias nkawd yuav rov qab los mus rau puag nram chaw es nkawd yuav los muab cov qaib qus no dob no. Ces lub sij hawm nkawd nyuam qhuav tig loo los mus xwb ua cas txawm sim hnov kiag ib tug lam qaib qus qua rhawv rhe rau pem ntej tuaj ntag. Tus qaib qus no mas nws yeej qua qab nqeg wb rau pem tab sis mas nws qua lub suab nkig nkig na. Ces tus yawg Tooj Mas no kuj txawm rau tus tub tias, Npab, ua cas ho lam hnov ib niag qua qua rau pem ntej pem thiab? Wb txhob rawm maj mus tso, wb maj mam mus nyas rau pem ntej tso, wb mus tua seb pom tau tus pem tso wb mam li mus ntag. Ua cas niag pem ho yuav los quaj ze tag npaum ntawd thiab? Ces nkawd ob tug txiv tub txawm maj mam nyas tuaj mus ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd mas niag tsov los ntshe los mus nyas tus laj qaib qus ntawd thiab, nkawd los tuaj mus nyas niag qaib qus ntawd thiab. Ces thaum no nkawd txawm nyas nram no tuaj, niag tsov nyas pem los mus ntag na. Ces lawv los sib los mus nyas tib tug qaib qus xwb lauj. Ces thaum no niag tsov mas niag tsov ho tsis muaj dab tsi, niag tsov mas tes taw xwb no lauj. Niag tsov los mus nyas mas yeej dhia los mus tom ntag, tab sis mas yawg Tooj Mas nkawd tuaj mus nyas mas nkawd yeej xuas phom rau xwb. Ces niag tsov nyob rau pem ntej, yawg Tooj Mas nkawd nyob rau no ces Tooj Mas nkawd xub pom tus qaib qus ua ntej os, tsis paub tias tus tsov no xub pom tus qaib qus ua ntej lawm thiab los cas. Yawg Tooj Mas cia li nqa loo rab phom rau ces tib phom nrov pag nkig nkuav ntag na. Tus qaib qus cia li plawg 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 pauj rau hauv ces hnov tus tsov rhib pib poog rau pem ntej ces zig zuag zig zuag ntawd mus rau puag pem laj roob lawm ntag. Ces ntshe tej zaum tus tsov ntawd nws ceeb thiab ntshai uas yog lub suab phom uas yog yawg Tooj Mas nkawd tua lawm na. Ces yawg Tooj Mas nkawd txawm mus txog rau pem ces hnov ib tug dab tsi khiav vog rau pem tab sis nkawd kuj tsis mus xauj thiab, nkawd kuj txawm xav tias tej zaum tej ceg khaub no poob xwb. Ces nkawd txawm mus khaws tus lau qaib qus ntawd tau ces nkawd txawm tig los mus rau puag nram chaw no no ces lub sij hawm ntawd mas yeej tshaib plab tsawv tsawv, nkawd yeej los nrawm tsawv tsawv thiab. Nkawd txawm los mus txog rau puag nram chaw no no ces nkawd ob tug txiv tub mam li muab cov qaib qus no coj los mus dob tag. Ces twb yog li ntawm uas yog 3 moos 4 moos ntawd ces nkawd muab cov qaib qus no phais thiab tseev tag ces twb yog li ntawm 4 moos 5 moos lawm na. Ces thaum no yuav los mus tsev los yeej los tsis txog tsev lawm, los txog rau nruab nrag kev xwb yeej tsaus ntuj lawm thiab. Ces Tooj Mas kuj txawm rau tus tub tias, Ab me tub, yuav tsaus ntuj lawm thiab wb mus los kuj tsis txog tsev lawm thiab, ces ua no na, wb muab cov qaib qus no coj los mus qha tso kom kaj ntug tag kis kom tau yog qaib qus ntau zog rau thiab. Tag kis wb mus yos ib tav su seb ho puas muaj npua teb thiab kauv tawm tshiab rau qhov no tso, wb mam li mus tsev. Ces tus me tub kuj txawm tias, Ab, ua li koj hais los kuj tau los mas txiv. Ces nkawd ob tug txiv tub na, nkawd kuj txawm uas yog tau muab cov qaib qus ntawd coj los mus qha tau tib tsuas ntxaij. Mas cov qaib qus ntawd mas ntshe muaj thaj tsam ntawm uas yog 10 tawm tus na, yeej tau li ntawm ib leeg ib hnab thoom no ces tau thaj tsam ntawm 10 tawm tus thiab ntag. Nkawd txawm muab cov qaib qus no coj los qha tau tib tsuas ntxaij ces nyob rau hmo no mas ntshe tej zaum tus tsov no nws rov qab los mus nrhiav tus qaib qus ces ntshe nws los mus txog rau pem ces tseem hnov nkawd ntxhiab os. Ces ntshe tus tsov no mas tsis yog ib tug na, tus tsov no mas ntshe yog ib niam txiv tsov nyob rau pem no thiab. Ces ntshe ob tug niam txiv tsov no txawm hnov nkawd ntxhiab ces txawm raws nkawd ntxhiab pem los mus ntag na. Nkawd nyuam qhuav muab cov qaib qus no qha kiag xwb, nkawd nyuam qhuav muab ib tug coj los mus ci kiag rau nkawd noj hmo tag nrho ntag na. Nkawd ob tug txiv tub nyuam qhuav noj hmo ces nkawd yeej laig tej poj koob yawm txwv tib si, dab hav zoov dab uas yog vaj dab tsev tib si na. Nkawd txawm laig tag no ces nkawd txawm noj hmo tag ces nkawd txawm pw. Nkawd nyuam qhuav pw kiag tsis tau ntev no lawm, thaj tsam li ntawm uas yog 20 tawm nas this xwb no ntag na, ces txawm hnov tsuj khaub pem roob los pem los mus lawm ntag na. Tsuj khaub rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj pem los mus mas zoo nkaus yog ib tug tsiaj dab tsi los mus ntag na. Tsuj khaub rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj pem ces tab sis mas los maj mam thiab nws tsuj nplooj lwg mas yeej tsis hnov nrov li ntag. Nyob rau ntawm tus tub mas tus tub twb pib tsaug zog lawm os, tab sis nyob rau ntawm yawg Tooj Mas mas yeej tsis tau tsaug zog li thiab, nws pheej tseem sawv los mus rauv taws qha cov niag qaib qus ntawd kom qhuav tsam tag kis thiaj li zoo muab ev los mus tsev thiab thiaj tsis hnyav no na. Ces yawg Tooj Mas txawm mloog ua cas hnov tsuj pem los mus ntag na, rhib rhuaj rhib rhuaj pem los mus nres ces ntshe thaum no tus tsov los pom lub qhov cub. Ces ntshe lub qhov cub los cig cig ntsa thuav ces ntshe tus tsov no txawm xav yog dab tsi ces tus tsov no txawm los mus nres rau pem, txawm los mus nyob rau pem xaj tuaj mus ntag na. Ces thaum no los nkawd ob tug txiv tub nyob rau no ces nkawd pw lawm ces yeej tsis hnov dab tsi nti li lawm thiab ces tus tsov no txawm xav tias ntshe tej zaum nkawd ob tug txiv tub no tsaug zog lawm. Tus tsov no txawm pib los mus ntej na, thaum xub los tshaj plaws ntawd mas yog los tus txiv ua ntej os. Txawm los tod los ces ua cas tsuj nplooj qhua mas rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj tod los ces los txog rau ntawm lub qhov cub ces txawm hnov los mus niag hnia uas yog cov niag nqaij thiab niag hnia lub niag qhov cub uas yog nyob rau ntawm ntug lub nkuaj uas yog nkawd tuaj mus thom tau ntawd ntag. Txawm hnov hnia ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntsuj ntshij, zoo nkaus li yog tias aub hnia ntxhiab aub hnia uas yog hneev tsiaj tej no ntag na. Yawg Tooj Mas txawm hnov yawg Tooj Mas li mas sawv los mus ces thaum no tus tsov no pom yawg Tooj Mas ua ntej, thaum yawg Tooj Mas sawv los mus ces ntshe tus tsov no xub pom yawg Tooj Mas ua ntej. Txawm hnov tus tsov no daj plhes ntawd rau tod lawm, rhuaj rhib rhuaj rhuaj ntawd rau tod ces ploj rau tod lawm os. Ces Tooj Mas nkawd txawm sawv los mus ces nkawd txawm los mus tsij qhov cub ces ntshe thaum no tsov pom yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub nyob rau hauv lub nkuaj hauv no lawm thiab lauj. Ces ntshe thaum no tus tsov no pom yawg Tooj Mas sawv los mus rauv taws li ntawd ces tus tsov no xav hais tias ntshe yuav tsis muaj nkuaj tsis muaj ntoo no, nws pom dub lus rau tod ces tus tsov txawm dhia tod los muab yawg Tooj Mas ntag na. Tib cuv yog tod nrov fwj kug rau ntawm lub niag kib klag rau ntawd ces yawg Tooj Mas li mas kab teeb los saib ces ua cas tug tsov mas loj tsis loj los plhaw tod los mus teb rau lub nkuaj mas co qis txoog ntag. Thaum no tus tsov sawv tsees rhi voog ntawd rau tod lawm thiab ntag, yawg Tooj Mas txawm tsa tsuag tsuag nws tus tub sawv los mus txog tias me tub no tsis txhob tsaug zog lawm ntag. Tam sim no muaj nqaij pos los mus nyas wb mas tsis tau luag ntag lauj. Thaum no ces nkawd ob tug txiv tub sawv los mus npaj phom tsuag tsuag tag nrho ces ua cas txawm hnov tus tsov no los mus ncig uas yog nkawd lub qhov cub thiab ncig nkawd lub chaw ntawd na. Tus tsov no txawm los mus ncig ces ncig ib pliag ces ua cas txawm hnov ib tug rov qab los lawm thiab lauj. Tus ntawd mas ntshe yog tus maum ntag na, txawm los tod los ces txawm hnov ncig ces nyooj lawg tod tuaj ntag na, nyooj lub suab mas nrov tsis nrov tod tuaj. Khawb av mas nrov pig pig poog poog rau tod lawm xwb ntag, npaum nkaus cov aub nyuam qhuav tso yim tag nrho khawb av kig kig kaug kaug ntag lauj. Thaum no tus tsov los nplawm tw rau tod mas npij nphooj npij nphooj rau tod lawm xwb ces nkawd mloog kiag tam sim no tsov los muab nkawd puav rau hauv lub nkuaj hauv no ces ntshe nkawd ces ntshe kawg tuag xwb lauj. Tam sim no ob tug niam txiv tsov no los mus muab nkawd nyas rau hauv no mas ntshe nkawd ces ntshe yuav kawg tuag hauv no xwb lauj. Nkawd ob tug txiv tub nyob tib pliag ntxhw xwb ces ua cas txawm nrov fwj sab pem ntej pem tuaj nrov kuag rau saum nkawd lub lawj. Dhau plaws rau sab nrad lawm, nkawd ntsia mus ces tib tug daj rhuv pob tw ces txaij nraug khav rib ruag rau tod lawm thiab. Nyob nyob ib pliag ua cas tus tsov txawm sim rov qab nrov fwj tod tuaj nrov kuag rau ntawm lub lawj. Ntog vij voog ntawd nti huam cheej lawm rov qab rib ruag ruag ntawd rau tod lawm thiab ntag. Tus tsov no yeej los mus nyas nkawd na, tus txiv tsov no los mus nyas ib pliag, tus maum tsov no nyas ib pliag ces tus txiv tsov los yeej dhia ob peb zaug. Tus maum tsov yeej dhia ob peb zaug tab sis nkawd nyob rau lub nkuaj ces yeej muab tsis tau li cas rau nkawd thiab. Ces yawg Tooj Mas saib kiag tam sim no tus tsov no mas ntshe yuav tsis tso nkawd tseg lawm lauj. Nkawd ob tug txiv tub thiaj li txawm muab nkawd ob rab phom coj los cev rau ntawm cov kis uas yog tej kis uas yog nkawd thom lub nkuaj ntawd ces khoob no na. Txawm muab cev ces hnov uas yog nyooj nyooj qhov twg ces nkawd xuas phom rau qhov ntawd. Nyooj nyooj qhov twg ces nkawd xuas phom rau qhov ntawd ces nkawd tuav muaj li ntawm uas yog plaub tsib phom nkig nkuav ntag na. Tab sis ob tug niam txiv tsov no los kuj tsis ntshai tus yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub li thiab na. Mas yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub mas tsheej tsheej poob plig tag nyob rau hauv lub nkuaj hauv no. Ob tug niam txiv tsov no tab meeg los mus ncig rau sab nraud ces ncig mus ncig los ncig mus ncig los. Nws kuj tsis los tawm mus rau qhov do do thiab, nws kuj hais tias los mus ncig los mus nyooj ncig rau sab nraud xwb na. Ces yawg Tooj Mas los tua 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 ces thaum no ces yeej yog tias khuv xim tshuaj phom thiab, nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd mas yeej yog tias tshuaj phom no mas tuav nyuaj nyuaj thiab nrhiav nyuaj nyuaj kawg nkaus na, yeej tsis zoo ib yam niaj hnub tam sim no koj yuav mus yuav rau puag tom tiaj keb tiaj khw yuav muaj tsheej niag pawg li. Nyob rau thaum ntawd ces koj tuav tau npaum li cas ces koj muaj npaum li ntawd xwb ces yeej yog tias txom nyem tshuaj phom thiab txom nyem tej niag tshuaj suab no kawg nkaus li na. Ces yuav tua ib tug tsiaj twg los yeej tsom ncaj ncaj mam li tua xwb, tua xyuam xyuam xim thiaj li tau noj thiab, yog koj cia li xuas phom tua phom pig pag ua si li no mas ntshe tsis tau noj ces khuv khuv xim tej niag tshuaj phom kawg nkaus thiab. Ces thaum no ob tug tsov no yeej los mus nyas ces hnov los mus nyooj lub lawg rau ub rau no ces ncig nkawd ob tug txiv tub no ces ncig mus ncig los. Nyob rau ntawm yawg Tooj Mas tus tub ces tshee li tshee thiab, thaum no ces poob plig lawm thiab ces quaj lub hlaw lawm xwb ntawd na. Yawg Tooj Mas ua tsis tau li cas ces yawg Tooj Mas txawm muab yawg Tooj Mas rab phom coj los mus twb rau ntawm lub niag qhov khoob ntawd tso, tos seb tus tsov no puas rov qab plhaw los mus xwb ntag. Yog plhaw los mus thaum twg ces Tooj Mas teb phom rau seb ob tug tsov no puas tuag li cas seb nkawd ho puas dim xwb no lauj. Yawg Tooj Mas nkawd nyob nyob ib pliag ob tug tsov no ntshe nws nyas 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 txaus lawm thiab lauj. Ces ntshe thaum no nws los sab ces ntshe nws txawm los mus nyob tos seb yawg Tooj Mas nkawd puas tawm los mus ces nkawd dhia tuaj mus tod lawm thiab. Mas ob tug niam txiv tsov no yeej dhia tuaj ntau zaus tab sis dhia tuaj tsis txog nkawd vim rau qhov tias nkawd nyob rau lub nkuaj lawm ces dhia tuaj mus txog los muab tsis tau nkawd ces ob tug niam txiv tsov no kuj tsis tshua tuaj muab lawm thiab. Ces ua cas yawg Tooj Mas txawm nyob nyob ib pliag ces ua cas txawm sim hnov ntxo ntxo nkuaj ntawd kib kub kib nkoob kib nkoob rau tod lawm ntag. Yawg Tooj Mas mas tig ntawd mus saib rau tom qub qab ces ua cas tug tsov mas loj tsis loj tau pam thawj lawg luaj nkaus mej loos ntag na. Tib tug mas txaij nraug kha ho tab tom xo xo nkuaj tab tom cev nws txhais tes tuaj mus vuag seb pom tau dab tsi ntag. Thaum no ces yawg Tooj Mas nqa loo yawg Tooj Mas rab phom rau ces tsom ncaj ncaj rau tus tsov pob pliaj xwb ces tus tsov tab tom tuaj vuag seb pom tau neeg. Yawg Tooj Mas tib phom nkeeg nkuav nrov pag rau ces hnov tus tsov quaj mas mli mloog vij voog ntawd rau nrad lawm. Ua nws tej niag nplooj qhaus nplooj hav neeb ntawd mas co qis txoog ntawd rau nrad ces ntsiag zog rau nrad lawm os. Nyob nyob ib pliag ces ua cas txawm sim hnov nyooj nyooj rau tod tuaj rov qab los tau los ntawd, maub rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj tau los thuam thiab. Thaum no ces ntshe yog tus txiv mas yawg Tooj Mas twb muab tua ntej ntawd lawm tab sis tshuav tus maum na. Ces thaum no tus maum los mus ncig nkawd lawm thiab ntag lauj. Thaum no ces tus maum tsov no yeej tsis tso nkawd tseg, tus maum tsov no phem heev lauj, tus maum tsov no ces los mus zov ntag na. Nws los mus nyob rau tom qhov uas yog tus txiv tsov es yawg Tooj Mas muab tua es nrov voog ntawd mus rau tod ces ntshe mus tuag rau tod lawm na. Niag maum tsov los mus nyob rau tod zov ces niag maum tsov nyob rau tod ces nyooj luj lawg rau tod ho nplawm ko tw ces puj poog puj poog rau tod xwb ntag. Ua rau nkawd yeej ntshai kawg nkaus li ntag na, nkawd ob tug txiv tub mas tshee tshee dim zis rau hauv ris tag li ntag. Nyob nyob los mus rau yav ib tag hmo no ces ua cas tus maum tsov no txawm los mus ntag na, txawm los mus dawj lub nkuaj ntag lauj. Los mus ze rau nws lub nkuaj ces los mus dhawj kig kaug kig kaug kig kaug ces yawg Tooj Mas paub tias yog tsis tua ces tej zaum nkawd kawg tuag xwb ntag. Yog tsov los mus dawj nkuaj li no mas tej zaum ob tug niam txiv tsov no ua me nyuam rau qhov twg mas nkawd phem heev lawm ces kav tsij muab tua xwb ntag. Nkawd ob tug uas yog txiv tub no thiaj li txawm nqa loo nkawd ob rab phom rau ces nkawd tsom ncaj ncaj mus rau ntawm qhov hnov dawj dawj nkuaj kig kaug kig kaug ntawd ces nkawd cia li nqa loo twb loo rau xwb, tsaus ntuj ntais xwb na yeej tsis kab teeb li na. Teb phom nrov pag nkig nkuav tag nrho ces tus tsov nyooj tib suab laus nkhoos, quaj nrov mlaug tam sim ntawd ho dhia voog ntawd rau tod ces tsis paub hais lauj. Hnov tuaj cua ntxiag ntawm nkawd ib sab ntawd rau tod ho tej niag nplooj qhaus los mus rau tej niag nplooj maj neeb hnov nrov plig plawg ntawd rau tod ces hnov nrov ua nqag ua nqug rau tod ces nrov ntsiag rau puag tod. Nkawd ob tug txiv tub mas tsheej tsheej hauv no ces nkawd ntim tau phom thiab mas nkawd dim zis rau hauv ris tag li, nkawd nyob nyob los mus rau yav kaj ntug. Nkawd yeej tsis tau luag tawm mus nyob rau sab nraud li ntag na, nkawd nyob nyob los mus rau yav kaj ntug ces nkawd ob tug txiv tub no mas tsheej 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 li ntag. Hmo no ces yeej yog tias sov kawg nkaus tab sis mas nkawd ob tug txiv tub ces tsheej dhau ces tshuav ua npaws lawm xwb ntag lauj. Nkawd nyob nyob los mus rau yav kaj ntug nyob rau ntawm nkawd lub lawj los kuj yog tias nyob tus yeem thiab lub niag qhov cub los kuj tuag nti lawm. Lub hnub twb tawm tuaj mus ziab puv nram tag nrho na, thaum no ces nas noog twb sawv zom zaws tag nrho. Tej niag daum dab laug mas quaj zom zaws noj txiv npib npib muaj npawj ho nas mas tshe zom zaws lawm ntag. Nkawd ob tug txiv tub mam li xauj xauj txoj kab ntawd mus rau tod ces pom ob thooj daj rhuv loj tsis loj rau tod lauj. Nkawd mam li nyob rau tom no ces nkawd rov qab xuas ob phom mus rau thiab tsis nti lawm ces nkawd mam li sawv los mus txog. Nkawd mam li mus xauj rau tod ces tuag ob tug niam txiv tsov mas loj tsis loj lauj, luaj nkaus cov ncaim nees ntag. Tus uas yog txiv no mas loj tshaj plaws ho tus niag maum mas me zog. Ces ua rau nkawd ob tug txiv tub no mas poob plig tag thiab nkawd ntshai tag ces nkawd yeej tsis kov ob tug tsov no, yeej paub tias tuag lawm xwb ces. Ces nkawd ob tug txiv tub no nkawd cia li ntim tsuag tsuag nkawd cov qaib qus tag nrho rau hnab xwb ces nqaij tsov dab tsi nkawd yeej tsis yuav li ntag na. Hnub ntawd nkawd yeej tsis tham qhov yeej mus yos tua kauv tua npua teb li lawm ntag. Hnub ntawd ces qaib qus qua coob npaum li cas los nkawd tsis quav ntsej li los. Nkawd cia li muab txoj hauv kev tuam phov ntws ces nkawd cia li tuam phov ntws dhia los mus rau puag nraum zos puag nram no lauj. Los mus txog rau puag tim zos puag tim no ces twb yog thaj tsam ntawm uas yog 11 moos los mus rau 12 moos tav su nyob lawm thiab. Los mus txog ces nkawd mas tshee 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 ces txawm hais rau poj niam tias kom mus de nplooj ntsuab coj los mus rhais rau ntawm qhov rooj thiab. Ces poj niam mus de tau nplooj ntsuab coj los rhais rau ntawm qhov rooj tag ces ob tug txiv tub no mam li tham qhia rau poj niam tias nkawd mus mas ntsib li ntawd ntsib li ntawd. Ces thaum no lauj, nkawd ob tug txiv tub no mas tshee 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 ua npaws li lawm ces nrhiav tshuaj los rau nkawd haus tag thiab kuj hais cov niam hlob niam ntxawm lawv tuaj muab zuaj zuaj tag. Ces tus yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub no kuj mas ib nyuag qhais zog na. Ces thaum no yawg Tooj Mas tus poj niam uas yog niam pog Tooj Mas thiab tus me nyab ntawd los kuj yog hais tias siab sib sib kawg nkaus thiab. Pom leej txiv yawg thiab tus tub ntxawg ntawd mus zoo li ntawd lawm thiab ces yeej yog hais tias txhawj thiaj li ib tsam yuav muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Thiaj li txawm hais tias mus thov ib tug txiv neej txiv yaig tuaj mus ua neej ua yaig saib saib yog ua li cas. Thiaj li txawm mus thov ib tug txiv neej txiv yaig tuaj txog thiaj li txawm ua ib thaj neeb saib tag kuj txawm tias twb yog nkawd ob tug txiv tub no mas nkawd mus tsis zoo lub sij hawm thiab lub caij nyoog nkawd mus nkawd thiaj li ntsib li ntawd xwb. Ces tsis txhob ntshai thiab nyaj tsis muaj dab tsi thiab kuj txawm ua neeb muab quas quas tag rau xwb ces kuj tag li ntawd na. Ces nkawd ob tug txiv tub no mas yeej tsis tau luag mus yos rau lub hav zoov puag sab nraud hav xyoob puag nraud li lauj. Nkawd yeej hais tias nyob rau puag sab nraud mas qaib qus mas coob kawg nkaus tab sis mas muaj tsov li ntawd nkawd muab ob tug tsov tua tuag rau puag nraud mas kuj tsis paub tias ob tug niam txiv tsov no los mus ua me nyuam los los yog nej nyob rau sab nraud nyos tom cov qaib qus rau sab nraud thiab. Ces kuj tsis paub li na. Ces tej niam txiv kwv tij neej tsa tias nyob rau sab nraud yog hais tias muaj tsov li ntawd nkawd ho muab tua tuag rau sab nraud lawm thiab mas kuj tsis paub tias ib tsam ho tseem tshuav tus nyuag puav thiab ces tsis tau luag mus ces txhob mus yos rau sab nraud li ntawd na. Ces lawv kuj txwv lawv cov neeg tsis pub tuaj mus yos rau puag sab nraud hav xyoob nraud no ces twb tau los mus ntev lawm lauj. Nyob rau ntawm yawg Tooj Mas thiab Tooj Mas tus tub nkawd los tsis tau luag tuaj mus tawm rau sab nraud li lawm thiab. Thaum no ces tej niam kwv tij neej tsa lawv kuj txawm tias tau ntev no thiab nyaj tsis muaj dab tsi lawm ces lawv mam li tuaj mus yos rau sab nraud mas twb tau li ntawm uas yog tsib rau lub hlis tom qab no. Lawv mam li tuaj mus yos rau sab nraud, lawv mam li tuaj mus pom cov pob txha tsov ces twb lwj tag, ho cov niag nqaij ces twb lwj tag, tshuav tshuav cov niag uas yog pob txha. Lawv kuj txawm tuaj mus khaws cov pob txha tsov tus nyuag puav coj los mus ua tshuaj, thiab lawv tuaj mus yos rau sab nraud los kuj ntsiag to thiab lawv tuaj mus tua cov nas cov noog cov nrab yeej qaib qus rau sab nraud los kuj yog tua tau tau kawg nkaus na. Ces thaum no nyob rau ntawm lub roob xyoob no mas lub caij uas yog cov txiv xyoob no ci zom zaws li ntawd mas qaib qus mas thiaj li txawj coob ntag. Neeg kuj tuaj mus cuab cuab, neeg kuj tuaj mus tua tua, ces ib leeg tuaj mus tua li ntawm uas yog tsib rau tus xwb ces tag nrho lub zej lub zos ntawd tuaj tua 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 thiab ces thaum no cov niag qaib qus nyob rau ntawm lub niag hav xyoob ntawd los kuj tag, thaum no ces kuj tuag tag ib co ces kuj khiav tag qus qus lawm na, tshuav cov ntse ntse. Lawv tuaj mus cuab los tsis tshua tuaj, lawv nyas tuaj mus los yeej paub paub lawm ces kuj qus ya nrov mus npeeg lawm xwb lawv thiaj li tua tsis tau lawm na. Ces nyob rau ntawm yawg Tooj Mas nkawd ob tug txiv tub los dhau qhov ntawd los mus los nkawd kuj yog tias tsis muaj muaj nkeeg thiab. Ces thaum no lawv kuj nyob nyob lub teb chaws ntawd los mus tsis ntev tom qab ces hlob niam Phuv Maj Phov lawv ho ua tsov ua rog. Ces thaum no lub teb lub chaw ho kub ntxhov lauj, ces nyias kuj tawg nyias khiav nyias tag ces lub teb lub chaw ntawd kuj tsis muaj neeg nyob lawm na. Ces thaum no lauj lub teb lub chaw tawg tiaj tus tag ces kuj muaj qee tus kuj khiav hla dej mus rau sab Thaib teb, kuj mus dhau rau sab Meskas teb lawm. Ho muaj tej co ces kuj yog tias poob nyob rau sab Nplog teb no, mas muaj tej co kuj khiav mus nyob rau sab Nyab Laj teb los kuj muaj thiab na. Ces nyob rau ntawm uas yog lub teb chaws Nplog no mas kuj yog muaj kev kub ntxhov loj es tib neeg thiaj li tau tawg khiav ua sab ua sua. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd mas yeej tseem muaj dab muaj tsov heev na. Cov dab cov tsov no nyuam qhuav los mus tag nyob rau yav thaum uas yog xyoo 1980 los mus rau 70 tawm no xwb, mas thiaj li tsis muaj tej dab tej tsov no xwb, vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd los lawv kuj muaj tej niag phom zoo zoo uas yog cov phom mos txwv no tuaj mus rau niam txiv laj mej pej xeem ho tau siv lawm thiab. Ces niam txiv laj mej pej xeem los kuj yog tias tau muab tej niag phom zoo zoo no coj los mus pab tua tej tsiaj phem los yog tua tej tsiaj no ces ua ua ces tej tsiaj uas yog phem los yog tsiaj noj nqaij no kuj ntshai kuj txav tag, ho muaj tej tug los kuj tuag lawm. Ces thaum no tej tsiaj nruab nrag ces neeg kuj muab tua tua los mus tom qab no ces lub teb lub chaw no ces cia li tsis tshua muaj tej niag tsiaj nruab nrag pes tsawg li niaj hnub tam sim no lawm na. Niaj hnub tam sim no mas nyuj qus los mus rau ntxhw tuj kum tej no mas yeej tseem tshuav thiab tab sis mas tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Tab sis kauv thiab npua teb mas yeej tseem tshuav coob na, yeej paub tias niaj hnub tam sim no mas nyob rau yav toj siab ntawd mas kauv thiab npua teb los mus rau sai tej no mas yeej tseem tshuav coob na, thiab nrab yim qaib qus mas tseem tshuav coob kawg nkaus li. Ho nyob rau yav tej nroog mas yeej tsis muaj li lawm na, vim rau qhov tias neeg los kuj coob ces tus los kuj tuaj mus tua tus qhov. Ces thaum no tej tsiaj ntawd los kuj tag zuj zus thiab tej tsiaj ntawd los neeg yeej yog tias muab cuab coj los ua lag ua luam ces kuj tag zuj zus lawm. Ces lub teb chaws no mas kuj yog lub teb chaws uas yog ib txwm yeej muaj tej tsiaj nruab nrag no coob tab sis txij uas yog hlob nais phoo Vaj Pov lawv ua tsov ua rog tag no ces kuj yog tias tsis tshua pom tej niag tsiaj loj no npaum li cas lawm thiab. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, nyob li txoj hmo no ces kuv Hmoob Li Dab Neeg tsuas muab tham thiab piav los mus tso tseg xws li no thiab xwb. Es kuj vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej tseem txhawb nqa kuv Hmoob Li Dab Neeg thaum pib los mus txog thaum xaus no thiab. Es kuj thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab na. Es yog li ntawd ho muaj lub sij hawm tom ntej los peb ho mam rov qab los mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab txuas mus ntxiv tom ntej thiab. Es nyob li txoj no ces kuv tsuas muab tham thiab piav los mus tso tseg xws li no thiab xwb es peb kuj mam rov qab los mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab uas yog kuv tham tso nyob rau tom ntej rau thiab na. Es kuj nyob zoo thiab ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ua tsaug ntau.